din gabira bɛ n yili ŋɔ maa ɛhɛn maa nyin dini o di yaɣi concrete sɔŋ foundation ka a kuli sɔŋ ni a mɛ jiranbiisa sokam daa dee di viɛla din yɛn mali o yɛla ɛhɛn a ni nya ma so yiŋ bia ni anahi Naawuni o nahi ma ɛhɛn Kɔnkirɛti ŋɔ yi yiŋɔ paɣasara din ki kpalim sɔŋ na n-fari yi maŋa. Doo ni tooi bɔh a ka a ti a pirim ni di paai miliya ni a bee n-duɣi ya. Ashee je taba zuɣu ka bɛ yi di ni chaɣi bɛ sɔŋdi kɔnkirɛti maa. Ashee je taba zuɣu ka bɛ yi di zuɣu ka bɛ sɔŋdi. Kara di zuɣu ka bɛ sɔŋdi maa. Kara a bɔhi ni a ni di zuɣu ka paɣa so be gurigu zoli ŋɔ zuɣu fishe. Fishe. A a ku bi mi o gba amaa a wum ni o yuli fishe. Afiizu paɣa n-nyɛ o. N yi kpɛri la n so paɣa. Ka daa di zuɣu ka ŋun sɔŋ li hali gba ka bɛ ti ŋun ŋuna ŋun puli maa ni bɛ yi kpahi kuli ti o la taŋkpaɣu kpɛ din ni. To ŋun puli ni hali ŋun sɔŋ li kɔnkirɛti maa hali ŋun puli ni tipa nim kpa ti o la taŋkpaɣu kpɛri o puuni ni bɛ ti mɛ jiranbiisa. A ni ŋɔ yi shiri ku yɛn zaŋ lala bɛ biɛhigu ni viɛla ka di shiri ku pa lala zuɣu m piri sama taka suyili ŋuna m-mɛ m-bahi ma yoli o niŋ ma mi. Bɛ yɛli ni bɛ na ʒini niŋ nir ka o mi, amaa man ŋuni o ni niŋ ma maa, m baŋya ni bɛ niŋ ma. Din chaɣ n naba kɔŋ tiŋ zanibu dunia ŋɔ hal ni biɛɣu ni chiyaama maa, ka n yɛla bɛ mali a nambɔɣu, oo bɛ kari ma n shikuru ka n kuna, ka a ti mali li lɛbi ansarisi maani ma bee? Ka daa a bi zɔri nambɔɣu, a bi lan zɔri Naawuni. Shiri ku tooi zom a Duuma la Naawuni zuɣu. Bɛ shiri ku kari a yi dan tuma ni ka a lɛbi a sahara ka a yi mali maani. Ka bɛ ni kari a tuma ni maa, a ni pun chani tuma maa ni maa, din zali dini ka di pahiri li. Bɛ ni kari a maa, din ka di Kaman din bi so m-bahi jahi maa, din bi so m-bahi jahi maa. Di yi pun kuli bi so gba, di pala di di bi so. Din ŋuna di yi bahi jahim maa, di yi bahi jahim maa. Nyama, Bɛ ni kari a maa gba di so. Biɛɣu yi neei maa n-ʒiya ka ti lihiri taba. Biɛɣu yi neegi a ku ʒini m-baŋ yi ŋɔ ʒini ni shɛm. Ti ʒiya ka ti lihiri. A nyɛya, di yuumi ka a deei gbai, di yuumi ka a deei gbai, din tahi. Ai, Ai, ŋuni, n chɛmi ka a deei gbai, ka a deei gbai, yuuni ŋɔ ka a deei gbai, ka daa ku tooi chaŋ a deei gbai, eh? N ku tooi chaŋ a deei gbai, ai, ma din pilihira, din pilihira, din sabiri paɣa kpɛm ninni, din sa ti pili o tooni kɔbiri, din sa ti, din sa ti sibi o tooni kɔbiri. Naawuni ni paai ti maa. Din sabiri paɣa kpɛm ninni, dini n-sibiri o tooni kɔbiri. Ai, ai, ku ka bɛ yoli ka n di. Ah, yili, a bi zani ka m paagi piɛbu ni daadaŋ o. Yili, ka daa ku chaɣ m paagi piɛbu. A vuhim shee ka yɛn fiɛbi, n kuli fiɛba luhi. Hey, Jiri, Jiri, hey, Jiri, Teacher Christopher, a tuma m-bala? Tell me. Zaŋ suɣuro. Fucking girl. Teacher Christopher. Stupid. Oh, sir. Karibewula. Naa. Karibewula. To, di so. Kaman kpɛna ka yi ti zɔri gili ni ka buɣim ka yi tɔri ma. Ai. To, Teacher Christopher, alaafee ka n kpɛna maa. Ɛɛ, a yi kana ti lihi ti vihigu puuni, yuun ŋɔ bihi maa feeliya pam ka ti vihigu puuni ka di nyɛla nyini. Kula ti shikuru ni. A kɔbili ni domi ti mila zaŋ ti puhi ŋɔ zuɣu ka ti yahi shikuru ŋɔ ni ka ti lahi kana ti niŋ ti vihigu ka di ti nyɛla a kɔbili ni ka bihi ŋɔ feeli. A mi lihi vihigu maa puuni lan wuhira head teacher so ŋun daa kpaɣa maa o lan ka o nyɛvili ni ee headmaster o lan ka o nyɛvili ni ka di wuhiri ni binshɛɣu a bi mi ka o daa kpaɣa maa ka o daa kpaɣa shikuru maa ni to Ka ŋun yɛn vihi hali ti vihi baŋ lala binyɛhiri maa zaa, ŋun yɛn niŋ lala vihigu. Dagbamb yɛ yaa ni noo yi pariti ti yaɣi o yirila o yaani kɔba zuɣu to di zuɣu di bɔhila a bɔhisi maa. Din tahi ma na kpe nyam head teacher yɛn niŋ kana ti yɛla ni be shɛli din sa neeri ŋɔ a chaŋ police station n ti report a maŋa A ka ku paya ti bi kana ti alaamba gbaai jilima, a ti kpari. a Ni mi yɛra ku ŋɔ wum kuni alaamba maa. noli, a lee yɛn niŋ wula m-bo n-nya bɛ gbali o shii, ka shikuru duri a la, Ni ka n ka chaŋ a police naai station ti wula report n maŋa. shikuru. Headmaster gba O yɛn jia chaŋ o ni niriba paɣa bɛ yɔɣu. Vodafone ni n-nyɛ ba ka a yɛn paŋ Eunice O yɛn ka lahi chaŋ zaŋ la niriba regisi. bɛ zuɣu puri. Nyin ku paŋ Eunice ka lahi zaŋ na regisi. Mani o ka n chaŋ ti report maŋ fo. Ni ni zomi ni zomi amaa n chaŋ ti report ŋuna. N zo chaŋ ya polo. N zo chaŋ ya tɔri ripɔti. Naa zo ti ripɔti bin kana gaa yi yili ŋɔ. Bin kana gaa yi yili ŋɔ. Bɛ di daa niŋ alaafee ma ti Ŋun ka a bɔhira. Bɛ ni kuli lahi di zaagu n-daa mali yili m-bala. Ma ŋuna luɣili ka a voli ni ka a yi kpe bee kana ma yɛn wuhi ba m-bahi a ni be shɛli. Di zuɣu a yi a yi ti chaŋ ti report a maŋa yaa ka a chaŋ ti report a maŋa. Naa zuɣu a kpe a kpe voli ni. Tɔlaŋ tala a mi. Man ni zaŋ ba kaagila a daŋ maa zaa ka bɛ bɔhi a shee. Ka yaa zaŋ pa. Oi! Zaŋ a kaagila a daŋ kam mini bɛ yaɣa ni zaŋ a kaagila.